Noticia de MotoGP en menos de un minuto. En este caso, Aleix Espargaró está muy contento con la Aprilia, más que nada porque sigue reafirmando en este caso el tema de que, bueno, pues que con goma usada pues pueden mantener lo que es el ritmo de una manera muy constante, que la goma apenas cae y que, bueno, que está muy contento en este caso con Aprilia, más que nada porque le ha dado lo que es la mejor moto que ha tenido nunca en su vida y, bueno, pues Aleix también comenta en ese sentido de que está pilotando al mejor nivel posible y que nunca ha pilotado tan bien. Entonces, bueno, no se descarta en la lucha por el título, como ya pasó en este caso en 2022, pero no sé qué opináis vosotros, os leo en comentarios.